his time, in his time, he makes all things beautiful. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandirani abale mwa Ambuye pa programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye pa tsikuli la Mulungu la 7 November limene ndi la Mulungu la 32 pa chaka. Mawu athu oyamba lero ndi ochokera mu buku la Mafumu mutu 17 ndime ya 10 kufikira 16. Ndipo amene akutiwerengera ndi Mrs. Doreen Zimba kuchokera ku St. Thomas Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mawu athu achiwiri ndi ochokera mwa Ahebere 9 ndime ya 24 kufikira 28, ndipo amene atiwerengere ndi Mrs. Veronica Phiri amene akuchokera ku St. Peter's Cathedral mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wathu ndi ochokera mwa Marko 12 ndime ya 38 kufikira 44. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mafumu. 1 Mafumu mutu wa 17 ndime ya 10 kulekeza 16. Choncho Eliya adanyamuka napita ku Zarefati. Atafika pa chipata cha mzindawo, adangoona mayi wamasiye akutola nkhuni. Tsono adayitana mayiyo namuwuza kuti, "Patseniko madzi pang'ono ndimwe." Pamene mayi uja ankapita kukatunga madziwo, Eliya adamuyitananso namuwuza kuti, "Munditengereko kabuledi." Apo mayiyo adati, "Pali chauta Mulungu wanu. Ine sindinaphike kanthu kalikonse, koma ndili ndi ufa pang'ono mu mbiya, ndi mafuta pang'ono msupa. Tsono ndikutola nkhuni kuti ndikaphikire kaufako, kuti ndikadye ine ndi mwana wanga. Kenako kufa kukhala komweko." Koma Eliya adawuza mayiyo kuti, "Musade nkhawa. Pitani mukachite mwaneneramo. Koma poyamba mutapeko kaufa pang'ono. Mundiphikire kakeke, mubwere nako kuno. Pambuyo pake mukaphikenso kuti mudye inuyo ndi mwana wanu. Chauta Mulungu wa Israeli akunena kuti, ufa umene uli m'mbiyamo sudzatha. Mafutanso amene ali msupamo sadzatha, mpaka tsiku limene chauta adzagwetse mvula pa dziko lapansi." Tsono mayiyo adapita nakachitadi monga momwe adanenera Eliya. Mayiyo ndi Eliya ndiponso onse apa banja la mayiyo adadya ufawo kwa masiku ambiri. Ufa umene unali m'mbiyayo sudathe. Mafuta amene anali msupamo sadathenso, monga momwe chauta adalankhulira kudzera mwa Eliya. Mawu a Ambuye.
Mawu achiwiri. Mawu ankalata yolembera Aheberi. Aheberi mutu 9 kuyambira ndime ya 24 mpaka 28. Paja Khristu sadalowe malo opatulika omangidwa ndi anthu, malo ngofanizira malo enieni opatulika akumwamba. Iye adapita kumwamba kwenikweniko, kuti tsopano azionekera pamaso pa Mulungu chifukwa cha ife. Mkulu wa ansembe onse amalowa m'malo opatulika kopambana chaka ndi chaka atatenga magazi amene sali ake. Koma Khristu sadalowe kumwamba kuti azidzipereka nsembe kawirikawiri. Zikadatero akadayenera kumva zowawa kawirikawiri chilengedwere cha dziko lapasi. Koma monga zililimu, waoneka kamodzi kokha pakutha pake pa nthawi yotsiriza, kuti achotse uchimo pakudzipereka yekha nsembe. Munthu aliyense amafa kamodzi kokha, pambuyo pake nkumaweruzidwa. Momwemonso Khristu adaperekedwa nsembe kamodzi kokha, kuti asenze ndi kuchotsa machimo a anthu ambiri. Adzaonekanso kachiwiri, osati kuti adzachotsenso uchimo ayi, koma kuti adzapulumutse anthu amene akumuyembekeza. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Marko woyera. Tsiku lina Yesu adati, chenjerani naoni aphunzitsi amalamulo. Amakonda kuyenda atavala mikanjo yawo, namafuna kuti anthu aziwapasa moni pa misika. Ndipo amakonda kukhala pamalo aulemu mu nyumba za mapemphero. Akapita kuphwando amakakhala pamalo aulemu. Amadya chuma cha akazi amasiye monyenga, namapemphera mapemphero ataliatali. Ndithu anthu amenewa azalangidwa koposa. Yesu adakhala pansi poyang'anana ndi bokosi loponyamo ndalama zopereka ku nyumba ya Mulungu. Anali kuyang'anisisa mmene anthu ankaponyera ndalama zawo. Anthu ambiri achuma anali kuponyamo ndalama zambiri, koma padafika mayi wina wamasiye osauka, iyeyo adangoponyamo tindalama tiwiri. Yesu adayitana ophunzira ake nawawuza kuti, zoonadi ndikukuwuzani kuti mayi wamasiye osaukayu wapereka koposa anthu ena onsewa amene aponya ndalama m'bokosimo. Chifukwa ena onsewo angoponya zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo, koma mayiyu ndi umphawi wake waponyamo zonse zimene ali nazo, ngakhale zimene akadagulira zakudya. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, Lamulunguli la 32 pa chaka, Mulungu akutiphunzitsa ndipo iyeyo akutithandiza ndi maphunziro ake. Ndife ana a ufulu
tidalengedwa ndi kuyitanidwa mu ufulu, ndipo ufulu umene tili nawo umayitana ufulu unzake. Malingana ndi zochitika zathu, malingana ndi maganizo athu, malingana ndi zoyankhula zathu, ngati ndife ana a ufulu, zochitika zathuzo, zoganiza zathuzo, zoyankhula zathuzo zitithandizanso kupeza ufulu wochuluka. Tonsefe ngati ana a Mulungu tikudziwa zimene Mulungu akutiphunzitsa. Iyeyo akufuna kuti tikhale ndi chikhulupiriro chenicheni, tikhale anthu ozipereka kwathunthu kwa Iyeyo, ndipo tikhale ozindikira kuti Yesu Khristu amene ndi wansembe wathu ali nafe nthawi zonse, ndipo anazipereka mwaufulu wonse kuziperekera tonsefe. Iyeyo akufuna kuti tonsefe tikhalenso ozipereka, tikhale nsembe kwa wina ndi nzake, tizipereke mwaufulu, ndipo kuzipereka kwathuko mwaufulu kutipezeranso ufulu wina. Pamene mu uthenga wathu Ambuye Yesu akuyankhula ndipo akugwiritsa ntchito kuzipereka kwa mkazi wamasiye osauka, Iyeyo akuona zimene zili mu mitima mwathu, ndipo akufuna kuti kuzipereka kwathu mu njira zosiyanasiyana kukhaledi kwa mtima wofunisisa kuzipereka, osati mtima ongofuna kuzisonyeza, osati mtima ongofuna kunyada, osati mtima ofuna kusonyeza kuti ine ndili nazo. Kweni tiwe vanthu wakuchipereka mu unenesko, ndipo vyakulata vithu vya mu mitima yitu viwe nati viweme ndipo vya unenesko. Para tikupereka mu eklesia, para tikupereka kuwa nyitu nga vya wanangwa, tipereke na mtima wa unenesko. Tisapereke ndi mtima woti mawa azandigawira konso, mawa azandichitira chakuti, olo mtima ozisonyeza. Palipose apo tikwenda, palipose apo tikukhala, nanga tingawa wa udindo wa mtundu uli, tiwe vanthu wakujichepeska, ndipo tiwe vanthu wakuchonga mitima yitu, kuti kasi icho nkuchita apa, nkuchita na mtima uli. Mu malombo yitu tileke kuwa na mtima wa kunyozera mu banyitu kuzira mu malombo yitu, kweni tiwe na mtima wa kujiyuyura pamaso pa chiuta, tiwe na mtima wa kujikhutura pamaso pa chiuta, ndipo tiwe na mtima wa kupanikizga kuti umoyo witu wose uli mwa iye chiuta, ndipo vyakuchitika vitu vyose vikwena kukozgana na iye chiuta witu. Tizipereke monga momwe Ambuye Yesu anaziperekera, ndipo zisanso monga akazi amasiye amene akutchulidwa lero ndi zochuluka pakati pathu. Tisatire zisanzo zabwino mapemphero athu, mu zochitika zathu. Tileke kujikuzga kuti ine ndine nkhusopa chomene, tileke kujikuzga chifukwa cha maudindo awo tili nawo, tileke kujikuzga chifukwa cha usambazi wo tili nawo, kweni tiwe vanthu wakujiyuyura pamaso pa chiuta, ndipo tiwe vanthu wakujipereka kwa msuma kwa iye mwene chiuta, kuzira mukujipereka pakati pa vanyitu. Pamene mwachisanso tili mu ntchito zosiyanasiyana makampani mboma, tisayang'anire maudindo wathu, tisayang'anire kapezedwe kathu, tisayang'anire zimene tili nazo, koma tizipereke mwaufulu pothandiza anzathu amene akusoweka. Ndipo powathandiza anzathu tionesese
kuti tikuchita ntchitozo ngati atumiki a Mulungu, ngati ana a Mulungu, isakhale njira yozisonyeza. Ena makamaka anzathu amene akufuna maudindo kapena mautumiki mundale, tisakhale ndi mtima opereka nthawi yokhayo tikufuna kuti ativotere. Choperekacho ndi kuti si ndi chopereka cha mtima wabwino, ikukhala ngati nyambo. Tikufuna kuti tigwire mavoti, tigwire mtima monga momwe asonzi amapitira ku nyanja ndi kukayika nyambo kumbeza ndi kugwira nsomba. Kupereka kwithu kuwe nadi kwa kuonesesa kuti tikhumba kuovwirana na vanyithu pa chitukuko pa vakhumbika vyawo, ndipo kuwe kujipereka kwa nyengo na nyengo muwanangwa. Kugura mavoti na paketi ya shuga na ndalama na chitukuko yayi. Para vanthu vakhumba kutivotera vativotere chifukwa cha fundo izo tili nazo, kweneso ise nyengo ya kampeni panyake nyengo iyo yakuti tavotereka, tigwire ntchito ndipo tigawane na vanyithu ivyo tili navyo pakutukula umoyo wawo, pakutukula dera lithu, ndipo muumoza muoneke nadi chitukuko chenecho. Tireke kuwa na mtima wa kupereka mwa kujirongora, tireke kuwa na mtima wa kujipereka nga ni nyambo kuti panyengo ipera vanitemwe para vanivotera mbwenu nalekana nawo. Tiyeni tonse tije ndi mtima wa kujipereka mwa ufulu widu, ndipo kujipereka kwidu kuwe nadi kwa kuovyana ndi anyitu pa vyakusoweka vote navu taimu yeyonse. Tiromberane mu sabata iyi ya 32 muchilimika kuti tiwe nadi valondezki wa Yesu Kristu mu wanangwa, ndipo ivyo tikuchita mu wanangwa viti babileso wanangwa unyake. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. My life to you I bring. May each song I have to sing be to